engkau sebut dan ingatlah nama Tuhanmu Allah. Wadkur rabbaka fi nafsika, di dalam hatimu. Nabi diwajibkan oleh Allah berzikir dalam hati, menyebut Allah, Allah, Allah berterusan. Wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan, dalam keadaan hatimu ya Muhammad tadarru' kepada Allah dan takut kepadanya. Mana tadarru' ni tuan, ada mengandungi dua sifat. Aku dididik oleh Allah, Tuhanku Allah, maka didikkan diri zahir batinku menjadi sebaik-baik didikan. Nabi yang dididik oleh Allah dan didikkan Nabi itu menjadi sebaik-baik didikan pun diwajibkan oleh Allah berzikir dalam hati Allah, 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 supaya ghaflatul qalbi Nabi tidak ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa laqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, tadi saya bacakan ayat 179 surah Al-A'raf. Yang menjelaskan bahawa sebab utama manusia dan jin masuk ke neraka ialah sifat ghaflatul qalbi, sifat lalainya hati. Ayat tersebut bermaksud sesungguhnya kami sediakan untuk isi neraka ramai di kalangan jin dan manusia, iaitu jin-jin manusia-manusia yang dikurniakan oleh Allah hati, tapi sayangnya mereka tidak mampu menggunakan hati mereka bagi memahami kebenaran Allah. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka juga dikurniakan oleh Allah mata, tapi sayangnya mereka tidak mampu menggunakan pandangan mata mereka untuk melihat kebenaran Allah. Mereka juga dikurniakan oleh Allah pendengaran telinga. Sayangnya mereka tidak mampu menggunakan pendengaran telinga mereka untuk mendengar kebenaran Allah. Ulaika kal an'am. Jin-jin dan manusia tersebut sepertilah binatang ternak. Kita tahulah apa binatang ternak. Bal hum adallu, bahkan mereka itu lebih buruk lagi. Lebih buruk lagi berbanding dengan binatang ternak. Ulaika humul ghafilun. Mereka lah makhluk yang berhati ghaflah. Hati ghaflah ni tuan-tuan adalah ibu berbagai penyakit zahir dan batin manusia. Bila
seseorang manusia itu walaupun dia Islam dilanda oleh ghaflatul qalbi, bermakna akalnya, hatinya, pendengarannya, penglihatannya sudah ditawan oleh nafsu dan syaitan. Ada ungkapan ulama tasawuf menyebutkan, fawailun liman kana aqluhu asiron li nafsihi, silakalah orang yang hatinya, akalnya ditawan oleh nafsunya. Jadi apabila seseorang manusia itu berhati ghaflah, maka berbagai sifat jahat zahir dan batin ada pada orang tersebut. Kalau kita ingatkan hati yang mati, kenapa hati itu mati? Karena disebabkan ghaflatul qalbi. Hati keras, ya, dan berbagai penyakit hati yang tak perlu saya sebut, ya. Semuanya berpunca daripada ghaflatul qalbi. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, sediakan obat untuk orang-orang yang beriman. Obatnya ada disebut pada ayat 205 surah yang sama. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Ayat ini tuan-tuan diturunkan oleh Allah, ditujukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ayat ini bermakna, ya Muhammad, engkau sebut dan ingatlah nama Tuhanmu Allah. Wadhkur rabbaka fi nafsika, di dalam hatimu. Nabi diwajibkan oleh Allah berzikir dalam hati, menyebut Allah, Allah, Allah berterusan. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan, dalam keadaan hatimu ya Muhammad tadarru' kepada Allah dan takut kepadanya. Mana tadarru' ni tuan, ada mengandungi dua sifat. Syadi dal khaya wat tawadu. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan. Tadarruan itu artinya hati Nabi itu mestilah, ya, benar-benar malu kepada Allah, tawadhu' kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena Allah itu Rabbul Alamin. Wa khifatan, hati Nabi mesti takut. Maknanya tuan-tuan, sekiranya Nabi berzikir dalam hati Allah, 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 maka akan terbentuklah dua sifat hati Nabi, iaitu malu, tawaduk kepada Allah serta takut kepada Allah. Tawaduk kepada Allah ini kesan daripada Nabi memandang Allah sebagai Rabbul Alamin. Allah sebagai Tuhan yang maha sempurna, yang mengurus menjadikan seluruh kejadian, yang
mempunyai rahmat yang sempurna, nikmat yang sempurna, kasih sayang yang sempurna, dan sebagainya. Yang kedua, hati Nabi terbentuklah takut. Takut kepada kebesaran Allah. Ini tauhid uluhiyah, tauhid keagungan Allah. Saya dah selalu sebut dalam kuliah-kuliah yang lepas, ya. Di dalam Quran, nama Allah itu didekatkan oleh Allah dengan dua sifatnya yang penting, yaitu ilah dan Rabbun. Didekatkan ada kira-kira 1000 kali di dalam Quran. Kalau tuan-tuan kira, insya-Allah jumpa. Tapi ada ulama yang dah kira. Bismillahirrahmanirrahim. Innani anallah la ilaha. Innani anallah. Sesungguhnya aku ni Allah. La ilaha illa ana. Terus saja dihubungkan dengan, didekatkan dengan ilah. Kadang-kadang didekatkan dengan Rabb. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Selalu kalimah Allah ni tuan-tuan didekatkan dengan dua sifat Allah yang sangat penting, iaitu ilah dan Rabbun. Ini memberi pengajaran kepada kita supaya kita dapat menghayati Allah itu adalah ilahuna dan Allah itu adalah Rabbuna. Allah itu Tuhan kita yang maha agung, bersifat berbagai keagungan yang hanya Allah saja kita taati, kita takuti. Allahu Rabbuna, Allah itu adalah Tuhan kami yang maha sempurna, bersifat berbagai sifat-sifat kesempurnaan. Kerana itu, hati kita hanyalah bergantung kepada Rabbul Alamin yang sempurna. Jadi apabila Rasulullah melakukan apa yang diperintah oleh Allah, berzikir dalam hati Allah, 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 maka terbentuklah tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Wa dunal jahri minal qauli, ditegaskan lagi, tanpa ada kuat suara. Tanpa ada kuat suara. Dalam setengah ajaran orang-orang sufi, ulama tasawuf, berzikir dalam hati ni tuan-tuan, supaya tidak ada bersuara. Ketika berzikir dalam hati Allah, Allah itu, lidah itu dinaikkan ke langit-langit mulut, supaya tidak bergerak. Bergerak pun tak boleh. Ya. Supaya apa? Dapat memastikan hati sahaja yang menyebut Allah, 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 Allah. Wa dunal jahri minal qauli bil ghudwi wal asal. Sepanjang masa siang dan malam. Ghudu artinya pagi, asal artinya petang. Tapi sudah ditafsirkan oleh ramai ahli tafsir, makna pagi itu mewakili seluruh siang hari, dan makna petang itu mewakili seluruh malam. Jadi Rasulullah diwajibkan oleh Allah berzikir dalam hati sepanjang siang dan malam, 24 jam, tak berhenti-henti. Allah, Allah. Karena itulah Rasulullah bersabda, inna ainaya tanamani wa la yanamu qalbi. Kedua-dua mataku menidurkan aku, tapi hatiku tak tidur. Maksud hati Rasulullah tak tidur ketika tidur, kerana hati Rasulullah secara otomatik terus berzikir Allah, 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 Allah.
Lalu akhir ayat itu Allah tegaskan, wala takum minal ghafilin, ya Muhammad, engkau jangan jadi orang yang berarti ghaflah. Begini tuan-tuan, Nabi Muhammad itu Nabi yang memang dipilih oleh Allah, dididik oleh Allah secara langsung. Karena Rasulullah pernah bersabda, "Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Aku dididik oleh Allah, Tuhanku Allah, maka didikkan diri zahir batinku menjadi sebaik-baik didikan. Nabi yang dididik oleh Allah dan didikkan Nabi itu menjadi sebaik-baik didikan pun diwajibkan oleh Allah berzikir dalam hati Allah, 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 supaya ghaflatul qalbi Nabi tidak ada. Maka bagaimana kita umatnya? Jawabannya ialah kita tentunya lebih memerlukan untuk beramal dengan zikir Allah, Allah seperti yang Rasulullah lakukan. Karena itu tuan-tuan, beberapa ahli tafsir sesudah menjelaskan kewajiban zikir Allah, Allah dalam hati pada diri Rasulullah, maka setengah ahli tafsir kata umat Nabi Muhammad juga wajib. Ini bukan kata saya, umat Nabi Muhammad juga wajib berzikir di dalam hati seperti Rasulullah SAW buat. Allah, Allah, Allah. Antara ulama tafsir yang menegaskan begitu ialah Syekh Fakhruddin Ar-Razi. Fakhruddin Ar-Razi ini dia ulama di bidang akidah, di bidang tauhid, juga di bidang tafsir, juga di bidang tasawuf. Kitab tafsirnya tak salah saya benar diberi title Futuhul Ghaibiyah. Syekh Fakhruddin Ar-Razi meninggal dunia tahun 606 Hijrah. 606 Hijrah. Karena itu beliau dianggap, diberi title oleh umat Islam sebagai mujaddid abad yang ke-7. Seorang ulama yang diberi title mujaddid itu berarti dia seorang ulama besar. Jasanya sangat besar. Antara jasanya ialah memelihara keutuhan agama. Mana-mana yang sudah menyeleweng dibetulkan sebagai mujaddid. Kalau abad yang ke-6 biasanya diberikan kepada Imam Ghazali. Karena Imam Ghazali meninggal dunia tahun 505 Hijrah. Jadi tuan-tuan, Syekh Fakhruddin Ar-Razi ini dalam kitab tafsirnya tadi, dia menegaskan, walaupun asal ayat ini ditujukan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita wajib berzikir dalam hati Allah, Allah, umatnya juga wajib berzikir dalam hati, menyebut Allah, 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 Allah. Tuan-tuan jangan terperanjat lah. Makna wajib apa dia? Suatu yang wajib dibuat, dapat pahala, tinggal dapat dosa. Saya hanya menyampaikan banyak alasan yang telah dibuat oleh Syekh Fakhruddin Ar-Razi. Kenapa umatnya juga wajib? Karena itulah satu-satu cara nak menghilangkan sifat ghaflah. Jika nanti Allah, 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 Allah.
Jadi zikir Allah dalam hati ini tuan-tuan satu amalan zikir yang sangat penting. Setengah ulama tasawuf kata, ya, inilah karamah, inilah kekeramatan yang sangat penting yang Allah kurniakan kepada mana-mana seorang yang beriman. Seorang yang beriman bila dikurniakan oleh Allah berzikir nanti Allah, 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 berarti mukmin tersebut telah dikurniakan oleh Allah karamah, kekeramatan. Dalam ilmu tasawuf tuan, kekeramatan yang maknawi itu lebih penting daripada kekeramatan yang hissi, kekeramatan yang zahir. Antara keramat yang zahir selalu apa? Ditembak tak lot, kebal, jatuh tak patah, kasyaf, boleh tahu itu, boleh tahu ni. Di dalam ilmu tasawuf, kasyaf yang karamah yang zahir ni tak diperlukan. Tapi yang diperlukan ialah karamah, kekeramatan yang batin, kekeramatan maknawi. Jadi setengah ulama tasawuf kata, siapa yang dikurniakan oleh Allah amalan zikir dalam hati Allah, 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 berarti orang tersebut dikurniakan oleh Allah karamah yang terbaik. Kerana tuan-tuan, bila sifat ghaflatul qalbi hilang, maka barulah sifat-sifat baik tertanam dalam hati. Barulah tertanam sifat taubat, diikuti sifat sabar, diikuti sifat syukur, diikuti sifat khauf, takut kepada kebesaran Allah, diikuti sifat rojak, hati bergantung semata-mata kepada Rabbul Alamin, diikuti sifat zuhud, sifat tawakal, sifat redha, sifat mahabbah, kasih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu siapa yang dikurniakan Allah, zikir Allah, Allah dalam hati, itu merupakan satu karamah yang hebat. Karena bila seorang berzikir Allah, Allah, pertama sekali Allah akan hidupkan hatinya. Sudah dihidupkan, diberi cahaya. Ayat 122 selalu juga saya tak bacakan dalam kuliah saya di sini. Ayat 122 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Sesudah kami hidupkan, kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Ya? Orang yang berzikir ni Allah, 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 hatinya akan dihidupkan oleh Allah. Sesudah dihidupkan, diberi cahaya. Bila hati hidup bercahaya, barulah hati itu boleh kita guna. Kalau hati mati, gelap, tak boleh kita guna. Dalam Quran, tuan-tuan, satu golongan sahabat Nabi digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab. Mereka ni sentiasa zikir. Hati mereka dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya. Lalu mereka mampu menggunakan pandangan hati mereka untuk melihat
tanda-tanda kewujudan Allah, kebesaran Allah, kesempurnaan Allah yang tersirat dalam semua kejadian yang terletak di langit dan di bumi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang terletak di langit dan kejadian-kejadian yang terletak di bumi dan di dalam peredaran masa malam dan siang terdapat ayat-ayat Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan mata hati ulul albab. Ini berarti ulul albab, mata hati, hati ulul albab dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya sehingga mereka boleh menggunakan basirah atau pandangan hati mereka untuk melihat rahsia-rahsia Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Disebabkan mereka sentiasa zikir. Ayat yang seterusnya, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan mereka berdiri, duduk, berbaring. Sambil mereka berzikir, mereka tafakkur terhadap ayat-ayat Allah yang ada di langit dan di bumi. Ini contoh, tuan-tuan. Jadi ulul albab ni, tuan-tuan, kerana sentiasa zikir di dalam hati dan tafakkur, hati mereka dihidupkan, diberi cahaya oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam hati. Kerana itu mereka boleh menggunakan pandangan mata hati atau yang diistilahkan basirah untuk mengenal Allah, melihat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaannya. Sebab itulah, tuan-tuan, siapa-siapa yang dikurniakan oleh Allah amalan zikir dalam hati Allah, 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 berarti dia telah dikurniakan oleh Allah karamah, kekeramatan yang sangat baik. Karena dengan zikir tersebut, hatinya akan dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah, akan dapat mengenal Allah, hampir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam Quran, tuan-tuan, saya juga dah selalu sebut ni, manusia yang beriman besok di akhirat ada dua golongan, iaitu ashabul maimanah dan golongan muqarrabun. Ashabul maimanah dan golongan muqarrabun disebut dalam surah Waqiah. Fa ashabul maimanah ma ashabul maimanah. As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Apakah yang dijadikan ukuran oleh Allah? Apakah yang dijadikan penilaian oleh Allah? Seseorang itu, seorang mukmin itu dimasukkan ke dalam golongan muqarrabun. Yang Allah kira ialah zikir dia. Sebab itu, sebelum disebut muqarrabun, didului dengan Allah menyebutkan dua kali, as-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Kenapa Allah tak sebut tu al-muqarrabun? Kenapa Allah sebut dua kali? Diulang, as-sabiqun as-sabiqun. As-sabiqun ini, tuan-tuan, jadi turun ayat ini ada sahabat yang tak tahu apa makna. Tanya pada Rasulullah, ya Rasulullah, apa maksud as-sabiqun as-sabiqun? Rasulullah menjawab, hum al-mufarridun. Mereka itu ialah golongan mufarridun.
Jawapan Rasulullah ni sahabat pun tak faham. Lalu tanya balik, ya Rasulullah, siapa dia mufarridun? Maka Rasulullah menjawab, az-zakiruna Allaha katsiran waz-zakirat. Mufarridun itu ialah orang-orang lelaki dan perempuan yang banyak berzikir. Jadi kita akan dipilih oleh Allah, dimasukkan dalam golongan muqarrabun di akhirat nanti. Syaratnya pun mestilah seorang ahli zikir. As-sabiqun as-sabiqun. Sebab itu tuan-tuan, bila Allah kurniakan kita amalan zikir Allah dalam hati, itu satu karamah, satu kemuliaan yang sangat berharga, susah kita nak nilai. Dan kita nampak Rasulullah yang menjadi asas kehidupan rohani, zahir dan batin Rasulullah ialah zikir. Selalu kita dengar imam baca doa. Mungkin kita juga baca. Tapi pahaman kita hanya habis pada doa. Doa ini berasal daripada hadis Nabi. Kerana ada riwayat menyebutkan mana-mana orang mukmin bila berdoa dengan doa ni 3 kali, siang hari atau malam hari 3 kali, maka dia diselamatkan oleh Allah dari apa juga yang membahayakannya. Hadis tersebut ialah Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiun alim. Ramai imam-imam baca, tuan-tuan pun baca. Betul juga. Sebab hadis itu menyebut siapa yang baca 3 kali siang hari atau malam hari. Tetapi tuan-tuan, ada tujuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tersirat dalam doa ni yang kita tak faham. Apakah maksud Rasulullah yang tersirat dalam hadis ini? Maksud Rasulullah yang tersirat dalam hadis ini ialah supaya kita berzikir, menyebut Allah, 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 sehingga kalimah Allah itu bertakhta di dalam hati kita, dalam jasad kita, jasmani dan rohani kita bertakhta. Kita ditenggelamkan zahir batin kita oleh Allah dalam lautan namanya. Bila kita sudah berzikir Allah, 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 Allah berterusan berhari-hari, berbulan-bulan, bertahun-tahun, tentulah dengan rahmat Allah, satu ketika Allah akan tenggelamkan kita dalam lautan namanya. Ketika itulah kita sampai kepada hakikat ma'a ismihi. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Tanpa kita menyebut Allah, Allah, Allah dalam hati, macam mana tuan-tuan kita boleh ditenggelamkan oleh Allah dalam hakikat namanya? Bila kita sudah ditenggelamkan oleh Allah dalam hakikat namanya, lautan namanya, ya, ketika itu tuan-tuan, orang tersebut akan merasa semua menyebut Allah. Tak ada makhluk yang tak sebut Allah. Saya pernah
ingatkan ya, ada satu qasidah yang selalu dikumandangkan oleh Radio IKIM. Astaghfirullah mimma siwallah wa kullu syai'in yaqulu Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa aku. Kalaulah hati aku ni tak menyebut namamu, ya Allah. Kerana aku dapati tiap-tiap sesuatu makhlukmu menyebut Allah, Allah. Tapi hatiku tak menyebut, ya Allah. Engkau ampunkanlah. Wa kullu syai'in yaqulu Allah. Tentu orang yang menulis relik ya qasidah ni tentulah sudah ada pengalaman. Di dalam Quran ada juga isyarat. Bismillahirrahmanirrahim. Kullun ya'lamu. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Tiap-tiap makhluk itu sudah tahu solatnya dan tasbihnya, zikirnya masing-masing. Termasuklah pakaian yang kita pakai. Dia berzikir, dia bertasbih, tapi kita tak dengar. Jadi kalau kita berzikir Allah, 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 ditenggelamkan oleh Allah dalam lautan namanya, ketika itu kita merasa semua makhluk rupanya menyebut Allah, Allah, Allah. Kita tengok daun-daun pokok semua menyebut Allah, Allah, Allah. Jadi kalau gitu tuan-tuan, betul lah apa yang telah ditegaskan oleh setengah ulama tasawuf. Siapa-siapa yang dikurniakan oleh Allah amalan zikir Allah, Allah dalam hati, berarti dia dikurniakan oleh Allah karamah yang paling hebat. Kalau tuan-tuan kalau tuan-tuan ingat wali Allah. Wali Allah itu pun hatinya sentiasa berzikir Allah, Allah. Sebab itu Imam Syuuti kata seorang wali Allah itu mesti ada 3 ciri yang penting. Dari segi ilmu, Allah telah kurniakan seorang wali Allah itu peningkatan ilmu pada akal ke dalam hati, ke tingkat ke dalam hati, ilmunya ditingkatkan daripada ilmu kepada makrifah. Jadi kata Imam Syuuti, seorang wali Allah itu mesti seorang arif billah, bukan alim, arif. Yang kedua, seorang wali Allah itu mestilah muwadhibu bi ta'atillah, sentiasa taat kepada Allah. Dan ketiga, seorang wali Allah itu sentiasa menjauhkan daripada apa juga larangan Allah. 3. Ini semua kalau kita telitikan tuan-tuan, terbentuknya seorang wali Allah itu pun berasaskan kepada zikir Allah, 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 Allah. Menerusi amalan zikir Allah, Allah inilah hati orang tersebut dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah, ilmunya ditingkatkan oleh Allah daripada ilmu pada akal kepada makrifat dalam hati. Dirinya dijadikan oleh Allah orang yang sentiasa taat kepada Allah dan dijauhkan oleh Allah daripada maksiat. Kalau buat maksiat, Allah ingatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Wali-wali Allah. Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah, taat kepada Allah, apabila ditimpa oleh satu-satu tipu daya syaitan lalu melakukan kejahatan, tadzakkaru. Tadzakkaru tu segera wali Allah tadi bila buat jahat, segera dia tahu. Astaghfirullah. Fa idza hum mubsirun, akhirnya mereka nampaklah mana yang hak, mana yang batil.
maka wali Allah itu kembalilah kepada kebenaran Allah. Sebab itulah wali Allah itu disebut sebagai mahfuzun. Kalau Nabi maksum, kalau wali Allah mahfuzun. Mahfuz itu dijaga. Wali boleh melakukan maksiat, tapi bila melakukan maksiat segera diingatkan oleh Allah, maka kembalilah kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang saya terangkan ini tuan-tuan memang betul lah. Apa yang dikurniakan oleh Allah, zikir nanti Allah Allah Allah, itu adalah karamah yang paling mahal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, akhir sekali bila ada perintah daripada Allah kepada Nabi supaya berzikir dalam hati Allah Allah, tentulah Nabi kita sudah diajar oleh Jibril macam mana nak menyebut Allah Allah dalam hati. Apabila Rasulullah ajarkan kepada sahabat, maka berarti sahabat juga sudah belajar zikir Allah Allah ni dalam hati. Ya. Kalau zikir la ilaha illallah dalam hadis musalsal, Rasulullah ajarkan kepada Sayyidina Ali. Tapi kalau zikir Allah Allah, Rasulullah ajarkan kepada Sayyidina Abu Bakar. Tapi naklah kita ingat, bukan hanya 2 orang ni saja, ramai lagi sahabat yang diajar oleh Rasulullah. Cuma dalam catatan sejarah, ya, bila zikir Allah Allah itu biasanya dihubungkan dengan Sayyidina Abu Bakar. Bila zikir tahlil la ilallah dihubungkan dengan Sayyidina Ali. Ini silsilah. Karena itu tuan-tuan, bila kita nak berzikir dengan zikir Allah Allah ni, kita kena belajar. Ada guru-guru yang boleh ajar kita zikir hati Allah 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 Allah. Kita dengar bang sebentar, nanti kita sambung sebentar untuk menyempurnakan keterangan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita sambung sebentar. Jadi kesimpulkanlah ya, amalan yang bila kita amalkan boleh menghapuskan sifat hati, ghaflatul qalbi, ialah zikir dalam hati Allah Allah Allah. Amalan zikir telah pun diistihadkan oleh para ulama tasawuf. Karena itu di dalam bidang ilmu tasawuf lahirlah apa yang diistilahkan at-turuq as-sufiyah, berbagai tarekat yang diajarkan oleh ulama tasawuf. Jadi tarekat-tarekat yang wujud diamalkan oleh umat Islam di seluruh dunia adalah merupakan amalan zikrullah yang telah diistihadkan oleh ulama tasawuf. Tarekat-tarekat inilah tuan-tuan yang sepatutnya kita pelajari. Kerana tarekat itu telah pun diistihadkan, bukan asal amal. Di dalam kitab Kasful Mahjub, kitab Kasful Mahjub ni mungkin tuan-tuan tak pernah tengok. Pengarangnya bernama Syekh
Ali bin Osman Al-Hujwari, meninggal dunia 465 Hijrah. 465 Hijrah. Imam Ghazali 505 Hijrah. Dalam kitab ini, beliau ada menyenaraikan 10 aliran tarekat sudah wujud abad yang ketiga sampai awal abad kelima. Jadi tarekat ini bukan ajaran baru, sudah ada. Berasal daripada Rasulullah. Antara yang mula-mula disebut oleh Syekh Hujwari ialah tarekat Mukhasibiyah. Dinisbahkan kepada ulama yang mengistiadkannya, iaitu Syekh Abu Haris Al-Mukhasibi yang meninggal dunia tahun 243 Hijrah. Sezaman dengan Imam Ahmad Ibn Hanbal yang meninggal dunia tahun 241 Hijrah. Yang kedua ialah tarekat Taifuriyah. Dinisbahkan kepada Syekh Abu Yazid Bustami, meninggal dunia tahun 262 Hijrah. Kalau tuan-tuan pergi Iran, pergi ke daerah sebelah utara, ada satu daerah di Iran bernama daerah As-Suhrot. Di daerah inilah Masjid Abu Yazid Bustami masih tersergam indah. Agak saya pun lebih kurang besar masjid kita ni. Masih dikelolakan oleh jawatan kuasa yang beramal dengan tarekat Abu Yazid Bustami. Anak cucunya pun ada. Kalau Abu Yazid Bustami meninggal dunia 262 Hijrah, itu berarti masjid ini sudah 1200 tahun lah, lebih kurang. Daripada Abu Yazid Bustami inilah tuan-tuan, tersebarnya zikir Allah, Allah. Akhirnya sampai kepada Imam Ghazali. Sampai kepada Imam Ghazali yang meninggal dunia tahun 505 Hijrah. Imam Ghazali ini belajar dari siapa? Daripada gurunya Abu Ali Farmidi. Imam Ghazali dengan gurunya ni tuan-tuan dimakamkan tempat yang sama, perkuburan yang sama. Dan makam Imam Ghazali ini sudah saya ziarah tahun 2014. Guru Imam Ghazali ini, Ali Farmidi ini, belajar dari siapa? Daripada Abu Hasan Kharqani. Abu Hasan Kharqani ini pun ada masjid. Lebih kurang 20 km daripada masjid Abu Yazid Bustami. Jadi Abu Hasan Kharqani ini akhirnya belajar daripada Abu Yazid Bustami. Kalau tuan-tuan buka kitab Ikhya atau tulisan Imam Ghazali yang lainnya, seperti kitab Umdatul Talibin, Imam Ghazali ada ajarkan kepada kita macam mana kita nak zikir Allah, Allah, Allah. Ada. Tapi sayangnya kita tak belajar, jadi kita tak jumpa tuan-tuan. Ada tuan-tuan. Jadi itulah, mudah-mudahan apa yang saya terangkan pada malam ni dapat memberi panduan pada tuan-tuan untuk mengorak langkah belajar zikir Allah, Allah, Allah. Kerana inilah amalan Rasulullah disebut dalam Quran dan disebutkan oleh ahli tafsir, kita umatnya juga wajib berzikir Allah, Allah di dalam hati. Cuma kita perlulah belajar daripada ahli tarekat yang sebenar. Jadi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا لأمهاتنا ولذوي الحقوق الواجب علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.